tadok tu Amanta na martua Debata, di asi dohot tong ni rohana, di na pasaorhon hita di partingkian na uli, partingkian na denggan on. Nuaeng nunga jongjong hami marnatampak, i ma pinompar ni ompunami Raja Toga Manurung na gabe i, hombar tu gokhon dohot joujou ni hasuhuton raja i Sitorus. Dibahen i, ro do hami dison mamboan tangiangnami tu Amanta na martua Debata di ulaonta di bagasan sadari on. Na parjolo dohononnami ma tu pengantin. Masih bisa berbahasa Batak? Masih, tak bisa ya? Ngerti ya, kalau ngerti, ngerti. Kalau ngerti, ngerti. Kurang-kurang. Jadi inilah hari yang bahagia. Ya, di sini hula-hulamu semua menghadiri acara pernikahan ini. Kami dari hula-hula menitip pesan. Jagalah boru kami ini di dalam keluarga, bimbing dia. Dengan doa kami hula-hula, semoga menjadi keluarga yang langgeng dan sakinah. Dibahen i, marhite haroronami di partingkian on, tangiangnami huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, dohot ulos na hapal. Pinta-pintanami tu Amanta na martua Debata, ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong barita horas di keluarga ni helanami dohot borunami tu joloan ni ari on. Asa songon pangidoan tu Amanta na martua Debata, tubuan lata, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu tu joloan ni ari on, tubuan boru, donganmu ma i hot sahat tu na saur matua. Emma tutu, rajanami. Di angka pardalanan ni parngolu-ngoluon, dohononnami ma songon hata ni na matua i tu hamuna, pinantikhon hujur ma di dolok ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, helanami dohot borunami, disi ma hamu dapotan parsaulian. Gohannami asa lomak silinjuang, lomak so binaboan, tung tu dia hamu mangalangka, helanami dohot borunami, hot ma antong di ganup angka parsaulian. Emma tutu. Laos ulos sitorop rambu ma on tutu tu joloan ni ari on. Tangiangnami, sai anggiat ma marpinompar hamu di anak, marpinompar ma hamu di boru, donganmu ma i antong masisungkunan. Emma tutu. Dibahen i ulos na hapal. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa ditambai Debata ma hapal ma angka holongna manggomgomi parsaripeon ni helanami dohot borunami. Emma tutu. Dibahen i, asi ma roha ni Amanta Debata, sahat ma tutu na uli, sahat ma na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Gohannami pasahatonnami ulos on, songon dalan tangiangnami, sahat ma inna solu, sahat ma saha ni solu, sahat tu bontean, sahat ma hamu leleng mangolu, helanami dohot borunami, udur ma hita on sude tu panggabean nang tu parhorasan. Emma tutu. Boha, adong dope manambai?